Nyob zoo na kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws uas peb rov qab tau los sib ntsib rau saum YouTube no, uas muaj ib tug kwv uas nws nyob rau teb chaws Tau Pob, xav Naj Tis, uas huyện Sông Mã, nws tau ploj mus lawm. Ces kuv muab tso rau saum no, nej twg pom ces đăng ký thiab like rau kuv na, ho pab xa mus rau cov kwv tij nyob teb chaws Mws Nyem seb puas pom na, nws twb ua zog rau pem koj lawm. Tsis pom los no poj niam me nyuam thiab nws niam nws txiv txhawj heev, yog li ntawd kuv muab nws tso rau saum no. Yog leej twg pom ces hu xov tooj rau kuv los yog hu rau nws txiv na, nws txiv tus npawb xov tooj kuv thiab nws daim duab kuv muab tso rau saum no na. Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws uas peb tau rov los sib ntsib rau saum YouTube no, los rau saum Fev no na. Ua ntej no kuv yuav rov los hais ib txoj xov xwm rau peb mloog uas tuaj ua zog thiab tuaj hauj lwm xwb thiab ces kuj tsis khoom thiab ces kuj ua sawv ntxov tsaus ntuj ua tau piav xwb thiab. Yog li ntawd kuv kuj tau sau ntawv thiab hais mus rau tus kwv tij uas lawv ho tau ploj no, lawv kuj tias tus kwv no nws hu ua Koo no nws tuaj rau hnub uas thaum lub 5 hlis, ces nws tuaj mus ua hồ sơ ua ntaub ua ntawv tus yuav tuaj mus ua zog nyob rau lub xã Mường Tông, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên Đông no, nws thiaj li yog mus ua hauj lwm ua zog rau ntawd es los txog rau hnub 13 lub 8 hli 2022 no, ces ntawm qhov chaw ua zog ua hauj lwm ntawd hu los rau hauv vaj tse los yog hauv txheeb ze hu ces hais tias yog nws los tsev lawm xwb no, ces lawv thiaj li mam paub tau hais tias yog tus kwv Koo no nws tau ploj mus lawm es thiaj tsis pom los no es yog li lawv cov txheeb ze thiab hauv vaj tse lawv kuj hais tias kom pab muab tso rau saum YouTube no rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws nej nyob rau teb chaws Mws Nyem seb puas pom tus kwv uas hu ua Koo no los tshwm pem nej, yog pom ces nej pab xa xov tooj mus rau uas tus kwv Koo no nws qhov chaw nyob thiab nws txiv tus npawb xov tooj ib me ntsis kuv mam tso rau saum no. Zoo siab ntau uas nej tau los nrog kuv mloog kuv zaj xov xwm no. Yog nej hnov lawm no kuv cov kwv tij nyob rau sab Mws Nyem, Mws Too mus rau Mws Nyem rau Điện Biên Đông no, ho pab nrog kuv soj qab saib thiab pab đăng ký rau kuv thiab ho pab saib seb puas pom tus kwv uas Hawj A Koo no, nws xeem Hmoob Hawj na. Ces nws xeem Hmoob Hawj, nws nyob rau lawv tias Ko Zaug, xã Nà Tì, huyện Điện Biên, huyện Mường Nhé no mas yog ntxim yog nyob lub zos uas Tauj Pob, xã Nà Tì, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La no. Yog leej twg ho tau pom tus kwv Koo no kuv mam li tso nws txiv tus npawb xov tooj rau saum no thiab nws cov duab rau saum no. Yog nej pom lawm ces nej ho pab hu los rau nws txiv tus npawb xov tooj no na. Ho yog leej twg saib pom lawm ces tag nrho kuv ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob nyob hauv saum huab saum cua, nyob rau saum YouTube no, nyob rau saum Fev no, nej pab share thiab pab chia sẻ kuv video no mus kom thoob rau hauv lub qab ntuj no seb nws nrhiav puas pom tus kwv Koo no. Nws poj niam me nyuam lawv nyob hauv tsev ces lawv txhawj txhawj nws kawg nkaus li, lawv niam lawv txiv ces txhawj txhawj tag zog li tsis paub ua cas ua lawm. Lawv kuj piav mus rau tub ceev xwm lawm me ntsis lawm thiab tab sis kuj tseem tsis tau paub qhov tseeb. Yog leej twg pom no pab muab kuv npaj video no chia sẻ mus kom thoob hauv lub ntiaj teb no seb puas muaj leej twg ho pom tus kwv uas Hawj A Koo no xeem Hawj na, tus Koo no xeem Hawj no yog pom ces nej pab hais rau nws kom nws hu maiv rau poj niam me nyuam thiab hu maiv los rau nws txiv lawv, lawv nco nco nws thiab lawv txhawj nws heev kawg nkaus. Yog nej ho pom nyob qhov twg ces nej ho hu rau tus npawb xov tooj ntawm no yog nws txiv tus na. Ces peb mam sib ntsib rau lwm tshooj. Ua ntej no Ces yog nej saib pom ces pab ntaus ntiv tes thiab ntaus qhov liab đăng ký rau kuv, kuv ua lwm txoj xov xwm thiab lwm txoj video nej thiaj pom na. Ces ua tsaug ntau, nyob zoo peb mam sib ntsib lwm tshooj. Thov tiag tiag na ib tsoom kwv tij sawv daws, nej twg pom no ces leej twg ho pab hu los rau nws txiv tus npawb xov tooj mam tso rau saum no na. Ho nws los kuv mam tso rau saum no thiab, nws tau ploj ces kuv mam li tso rau saum no na. Ces ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib rau lwm tshooj na.